À l'ouest, dans les grandes plaines, il y a des hommes qui ont écouté le vent. Il a annoncé la venue des visages pâles. Les bâtons crachent du feu tandis que la terre livre son or jaune. Il y a les premières villes qui naissent sur la tombe des Indiens. Le feu des camps à la couleur des pleurs. Le dernier bison chemine dans la poussière. La montagne se cache de honte. La terre des ancêtres se lézarde et le feu gronde. Ce matin, je me suis réveillé. L'Empire s'étend. Il y a des gratte-ciel qui sont là. Il n'y avait que des images. Il n'y a que leur ombre partout. C'est comme des sexes d'hommes. Un grand vide dans ma mémoire. Ils sont dressés sur les ruines des tribus disparues. Mais dans ce vide, quelque chose résonne. Quelque chose vibre. Le chef Sioux ne fume plus. Il noie ses territoires dans le fond d'une bouteille vide. Je me suis réveillé dans la rue. Et puis... Comme ça. Il y a un cheval squelettique qui se fait photographier sur fond de Far West. Devant, il y a un quart de touriste chinois. Je ne savais plus qui j'étais ni d'où je venais. Ma tête était vide. Un jour de fin de siècle dans la ville. Les tours s'élèvent, hautes. Elles nous plongent dans l'ombre. Elle nous cache le ciel. Ici, l'air nous manque. Ici, l'air nous assomme. Et les matraques s'abattent sur nos crânes. Ici, nous ne vivons plus. Où est passée la magicienne? Que du bien. Elle m'a fait que du bien. Tu ris? Tu ris parce que tu ne sais pas. Regarde l'eau comme elle est trouble. Sa surface qui frémit, qui se voile. Déjà, on ne voit plus le fond des rivières. Regarde bien. Où est-elle? Les ruisseaux si paisibles, des torrents vont y prendre naissance. Dis-le-moi. Je vois la crue. La crue, ça non? T'es du quartier, toi. Bientôt, les ruisseaux seront comme des torrents de boue noire, puis les rivières. Bientôt, il y aura du poison partout. Il coulera de nos robinets, s'étalera sous nos ponts. Bientôt, il sera dans la mer. Bientôt, du magma noir, de la lave qui pue partout. Tu dois savoir répondre. Au début du millénaire, elle s'est perdue. Dans le vacarme et l'obscurité de la ville. Dans cette ville, sans foi, sans idéaux. Mais c'est pas possible, je deviens dingue. Calme-toi, gamin. Calme-toi, gamin. La guerre, au nom de Dieu, a déjà eu lieu. La promesse de vie éternelle, de vie meilleure après la mort, c'est comme ça qu'ils disent les martyrs. Je vois des soldats qui brûlent des livres. Je sens que j'oublie déjà. Je ne veux pas oublier sa chaleur, son parfum, son corps de rêve. Tu vois les villes qui surgissent? Tu vois les villes qui surgissent? Elles poussent comme des fleurs carnivores et s'enveloppent de murailles. Les soldats? Tu vois les soldats? Des armées? Sont des centaines, sont des millions, sont des milliers, sont comme un essaim de mouches. Ils se jettent contre les murailles tremblent, vacillent, les murailles s'effondrent, et dans les rues, on crie, on court. Je vois un enfant qu'on piétine, il y a un enfant qui pleure sa mère. Sa mère est là, morte dans un coin. Tu dois savoir qui suis-je, je sais plus.
Je sais plus ni comment je m'appelle ni d'où je viens. Un matin, je me suis réveillé et... plus rien. Un matin, dans la rue, je me suis réveillé. Cette nuit-là, on m'a parlé. La veille, j'avais une identité, j'avais une vie. Un travail, un logement, des papiers, des connaissances. Peut-être même une famille. Je sens que je commence à me souvenir. C'est elle qui, dans ses bras si chauds, si tendres, m'a fait cela. Là, maintenant, je commence, je me souviens. Maman était sortie, m'ont pris, je ne voulais pas, mais m'ont forcé. Entraîné dans les montagnes, les forêts, cagoulées, j'ai pas vu où on allait. Je suis resté des mois enfermé comme une bête dans un trou, sans lumière. M'ont lavé le cerveau, j'avais pas le choix. Camp d'entraînement, maniement des armes, dressé pour tuer, ne pas penser, vider la conscience, agir comme une mécanique, ne rien retenir, ne pas se souvenir, surtout ne pas penser. Je ne veux pas mourir. Je veux réussir à me souvenir. J'ai déjà oublié. Je meurs déjà. L'armée des ténèbres est sortie de l'ombre. C'est elle qui propage la faim, la famine et la mort. Un enfant ne veut pas naître. Il hurle sa haine au monde dans quoi on le propulse. Assez!